Nyob zoo, nyob zoo peb tsoom niam tsoom txiv tsoom saib tsoom mloog sawv daws. Yog nej leej twg los lawm no los noj qab nyob zoo rau peb txhua leej txhua tus thiab. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb txhua leej txhua tus kom tau txais kev kaj siab thiab muaj dag muaj zog thiab. Lub sij hawm no kuv los tham ob peb lwm pem rau peb sawv daws tau mloog thiab tau sib pauv tswv yim tau ua kev kawm kev paub. Mas lub sij hawm no kuv los mus tham teb tus txiv ntxawm Nkaj Maim koj ob peb lo lus thiab tseem teb rau peb cov kwv tij muaj ob peb lo lus. Sawv daws yeej hais los mus tib lub pais dias thiab xwb, tib lub ntsiab lus thiab xwb. Ces hnub no kuv yuav muab teb rau koj tus ua txiv ntxawm Nkaj Maim kom koj nkag siab txog qhov uas koj hais tias peb cov ntseeg tsis ntshai poob qaib poob npua, tsis pub rau tej poj koob yawm koob noj lossis tsis hu lawv los noj los haus. Thiab muaj ib tug kwv tij, nws lub npe hu ua Yaj Sib Looj, los yog nws sau hais tias yog Hmoob Yaj, Yaj Hmoob. Qhov no kuv muab teb rau koj thiab muaj peb cov kwv tij coob tus los nej hais ib yam nkaus li ntawd. Mas vim rau qhov tos nej hais li ntawd nej tsis to taub txog txoj kev ntseeg. Mas hnub no kuv muab tham rau peb sawv daws kom peb nkag siab to taub txog ob sab seem. Ib yog hais txog sab seem kev ntseeg, tag kuv yuav tham sab seem kev tsis ntseeg rau peb sawv daws hais tias yog vim li cas peb cov ntseeg muaj noj muaj haus thiaj tsis hu tej poj koob yawm koob los noj los haus, peb thiaj tsis tso plig thiaj tsis ua nyuj dab rau. Lub hauv paus yog li cas, lub ntsis yog li cas. Mas hnub no kuv muab tham rau peb sawv daws kom peb nkag siab thiab to taub. Tej zaum nej muaj coob leej ntau tus nej tsis to taub txog txoj kev ntseeg, thiab nej tsis paub lub hauv paus los mus rau lub ntsis ces nej tseem tsis tau nkag siab. Tej zaum nej yeej paub hais tias cov ntseeg coj ces lawv qhia hauv tuam tsev lossis cov xib hwb lawv niaj hnub qhia ces yog lawv qhia los rau txoj kev zoo. Tiam sis hnub no kuv xav muab tham rau peb sawv daws, txoj kev zoo nws yeej muaj 80 percent nyob rau hauv txoj kev zoo, tiam sis tseem tshuav yog peb kab liaj kev cai, peb kev coj noj coj ua nyob rau ntawm pab pawg ntseeg hais tias yuav ua li cas rau li cas, lub hauv paus mus rau lub ntsis, thiab kab liaj kev cai ntau yam peb yuav ua. Mas peb cov ntseeg peb muaj kab liaj kev cai yuav ua yuav coj. Mas hnub no kuv muab tham rau peb sawv daws kom peb nkag siab thiab to taub. Tsis yog kuv tuaj tawm tsam leej twg ib tug twg, lossis tsis yog mus tawm tsam sab kab liaj kev cai. Tiam sis hnub no kuv muab piav rau peb kom peb nkag siab to taub kom nej txhob ntaus nqi phem rau cov ntseeg. Mas hnub no kuv muab piav rau peb sawv daws, mas kuv coj caw peb cov niam cov txiv sawv daws, cov coj noj coj ua, cov uas tuav kev dab kev qhua, cov ntseeg sawv daws nej tsis to taub txog txoj kev ntseeg thiab. Nej los ntseeg ntev ntev lawm tab sis mas nej tsis tau to taub txog txoj kev ntseeg. Thaum nej muaj kev nyuaj siab, thaum nej muaj teeb meem, thaum nej muaj tej xwm txheej uas nej txhawj thiab ntshai los nej tseem tsis ruaj siab rau txoj kev ntseeg. Mas hnub no kuv muab tham rau peb sawv daws kom peb nkag siab thiab to taub hais txog txoj kev ntseeg thiab txoj kev tsis ntseeg hais tias yuav ua li cas. Hais txog qhov uas peb tsis pub tsis hu tej laus los noj los haus, lossis thaum muaj ib tug nruam sim lawm, tua tsiaj tua txhu peb tsis cob tsis ntawg rau, thiab peb tsis tso nws plig, thiab peb tsis ua nyuj dab rau, lub hauv paus yog li cas mas thiaj li muaj lub ntsis. Mas kuv muab tham rau peb kom peb nkag siab to taub, mas kuv tham sab seem kev ntseeg tag mas kuv mam li los mus tham sab kev cai dab qhuas. Mas peb cov ntseeg vim li cas nej muaj coob tus nej tsis to taub txog qhov no? Mas peb cov ntseeg lub hauv paus yog li no. Thaum ib tug me nyuam mos yug los, peb tsis hu plig, peb tsis hu plig. Peb suav hais tias nws yeej muaj ib tug ntsuj plig uas yeej los ciaj sia rau hauv niam plab, los nrog roj nrog ntshav los xeeb hauv niam plab lawm, tus ntawd yog tus Vajtswv pub rau khub niam txiv ntawd muaj tus me nyuam ntawd, nkawd xeeb tau tus me nyuam ntawd. Mas nws yeej muaj nws ib tug ntsuj plig los mus nyob nrog roj nrog ntshav rau hauv, mas tus ntsuj plig ntawd thiaj li ciaj sia rau hauv niam plab, mas nkawd thiaj paub hais tias nkawd muaj ib tug me nyuam nyob rau hauv plab. Ces tus ntawd yog tus uas Vajtswv pub los rau nkawd. Ces thaum tau los peb tag kis los peb tsis hu plig, peb tsuas nrhiav qaib nrhiav npua coj los tis nws lub npe rau, hu kwv tij neej tsa tuaj koom ua kev zoo siab rau nws thiab kom sawv daws paub hais tias nws lub npe yog hu li ntawd, kom sawv daws hu nws ciaj ib lub npe. Thaum nws loj hlob muaj cuab muaj yim lawm no los peb yuav nrhiav ib lub npe laus rau nws, vim nws muaj poj niam tub se, muaj me tub me nyuam, nws yog ib tug neeg laus lawm, nws lub npe tsim nyog hu li lub npe hluas lawm, yuav tsum nrhiav lub npe laus rau kom nws yog ib tug neeg laus. Lawv li hauv Vajtswv txoj lus, hauv Anplahas yog tus xub xub tis npe laus. Mas los mus txog rau thaum nws puv 120 xyoo, thaum nws puv 120 xyoo, mas tej tsiaj tej txhu, tej npua nyuj twm uas peb coj los siv rau hauv lub ntees, mas qhov peb coj los peb cia li tua noj, peb tsis cob tsis ntawg rau, mas tsis muaj tus ntsuj plig los mus noj los mus haus los mus yuav tej tsiaj no lawm. Mas thaum nws puv 120 xyoo ces tus ntsuj plig ntawd mus nrog Vajtswv nyob saum Vajtswv teb chaws lawm xwb. Vajtswv yog tus tos txais nws tus ntsuj plig ntawd. Nws tus ntsuj plig ntawd mus nyob muaj chaw, nyob muaj vaj muaj tse, nyob muaj chaw lawm. Tus ntsuj plig ntawd tsis cheem tsum noj haus lawm. Tus ntsuj plig ntawd tsis cheem tsum yuav yuav tsiaj yuav txhu lawm. Mas nws mus nyob Vajtswv lub teb chaws, Vajtswv txoj lus ua tim khawv qhia tseg hais tias Vajtswv lub teb chaws yog lub puas nyiaj puas kub thiab lub uas muaj noj muaj haus nplua mias tsis tag tsis kawg. Mas nws tus uas ntseeg, tus ntsuj plig mus nrog Vajtswv nyob saum Vajtswv lub teb chaws lawm, mas peb thiaj tsis siv cov tsiaj txhu los cob los ntawg rau nws. Thaum muab nws coj mus zwm rau tom ntxa lawm los peb tsis muaj qhov yuav tso nws plig, thiab dhau mus peb tsis muaj qhov uas yuav ua nyuj dab rau nws, thiab dhau mus tsis muaj qhov yuav hu nws los noj los haus. Mas peb siv txoj cai no los sis peb ntseeg hais tias nws muaj tib tug ntsuj plig, thaum yug los nws muaj tib tug ntsuj plig xwb, thaum nws mus nws muaj tib tug ntsuj plig mus lawm thiab xwb, tsis muaj tus ntsuj plig yuav los mus noj los mus haus. Mas peb thiaj li tsis tau noj tau haus los peb thiaj tsis hu nws los noj, thiab peb thiaj tsis tso nws plig thiab tsis ua nyuj dab rau nws. Mas peb txoj kev ntseeg peb ntseeg mus li no, peb ntseeg tias muaj tib tug ntsuj plig xwb. Mas peb txoj kev ntseeg peb siv li no, tsis hais tus me nyuam yaus los mus ti nkaus tus laus los peb yeej ntseeg tau hais tias nws muaj tib tug ntsuj plig. Ces peb cov ntseeg peb thiaj li tsis ua cov kab liaj kev cai uas peb cov niam cov txiv nej tseem nyob rau sab qub kev cai nej tseem txhawj hlob txhawj yau txhawj xeeb txog qhov no. Mas peb cov ntseeg peb siv li no. Mas hnub no kuv muab tham qhia rau peb hais tias peb cov ntseeg tsuas muaj tib tug ntsuj plig uas yug los thiab tib tug ntsuj plig uas mus mus lawm xwb. Ces peb txoj kev ntseeg peb siv li no. Tej zaum nej muaj coob leej ntau tus nej tsis to taub, nej xav tias ntshe tseem muaj ob peb tug ntsuj plig, tseem muaj ntau tus ntsuj plig yuav los noj los haus, tseem tshaib tseem nqhis, tseem yuav los noj los haus los vam tub vam kiv, lossis tseem muaj cov ntsuj plig uas tseem yuav los mus yuav nyuj tej no, mas nej tsis to taub, nej nyuaj tseem me siab txog qhov no. Mas hnub no kuv muab qhia tseeb rau peb tias peb txoj kev ntseeg yog ntseeg mus li no. Yog li ntawd qhov thib ob no kuv yuav muab tham txog sab seem kab liaj kev cai lossis kev cai qub. Sab seem kev cai qub, mas vim li cas peb ho muaj txoj kev txhawj xeeb, muaj txoj kev uas nyuaj siab txog hais tias tseem muaj ib tug ntsuj plig yuav los noj los haus, lossis yog tub ki ua tau noj tau haus tseem hu los noj los haus, mas yog li no thiab. Peb tsis to taub hais tias nws yeej muaj ib tug ntsuj plig uas los xeeb rau hauv niam plab ua ntej uas ciaj sia nyob rau hauv niam plab ua rau nkawd khub niam txiv ntawd nkawd paub hais tias nkawd muaj me nyuam nyob rau hauv, mas peb tsis ntseeg tus ntsuj plig no, peb tsis ntseeg tus ntsuj plig no. Mas thaum uas tau los peb tag kis lawm no ces peb hu plig, peb hu plig, peb mam li hu plig mas nrhiav qaib nrhiav npua los hu nws plig, ces peb hu tus ntsuj plig sab nraud los nrog nws nyob los puab cev rau ntawd. Ces peb thiaj hais tau hais tias ib tug neeg peb tug, xya tus ntsuj peb tug plig, mas peb thiaj hais tau. Tab sis peb twb yeej paub hais tias nws muaj, tseem muaj ib tug plig ua ntej lawm thiab peb tseem hu ib tug plig los ntxiv rau thiab no ces peb suav hais tias nws muaj ob peb tug plig. Ces tus uas plig uas yuav noj yuav haus thiab yuav nyuj tej no ces muab tham rau peb os, yog tus peb tag kis uas peb hu ntawd na, yog tus uas peb tag kis peb hu los, tus me nyuam mos ntawd na, tus me nyuam mos peb tag kis uas yug tau los tshiab tshiab ntawd peb tag kis peb hu na. Ces koj hu peb tag kis ntawd ces koj hu tus plig ntawd los nrog nws nyob no ces tus plig ntawd tsis yog tus plig khoom thiab lossis tsis yog tus plig uas yug nrog roj nrog ntshav los es yeej xub los xeeb hauv niam plab, tsis yog tus ntawd na. Ces hu tus plig ntawd los nrog nws nyob ces thaum uas nws loj hlob lossis zoo li nws cev ntaj sib ntsug ntawd na, nws mus nws muaj qhov twg nrov no ces ceeb ntshai. Nws mus pom tej yam txawv txav no ces tus plig ntawd yog tus ceeb tus ntshai no ces yog tus peb tag kis uas hu los nrog nyob ntawd. Ces thaum uas nws loj hlob puv 120 xyoo lawm no los peb twb yeej nrhiav ib tug txiv qhuab ke muab tus plig khoom thiab lossis tus plig uas xub xub los yug, xub xub los xeeb hauv niam plab yug los nrog roj nrog ntshav ntawd, peb twb muab tus plig ntawd xa ua ntej mus lawm. Twb muab nws xa ua ntej thiab nws twb mus ua ntej lawm. Peb mam li los pam nws lub ntees tom qab. Thaum los pam nws lub ntees tom qab koj tua tsiaj tua txhu ces koj muab tej tsiaj tej txhu ntawd cob ntawg rau, ces koj cob ntawg rau tus uas peb tag kis hu los ntawd xwb. Ces thaum laj caj tias koj pam nws lub ntees tas lawm koj muab nws lub cev ntawd coj mus tso tim ntxa los koj yeej ruaj siab tias tus plig uas peb tag kis ntawd yog tus mus nyob tim ntxa. Peb tag kis uas mus saib ntxa ntawd los koj yeej hais, yeej yog tus plig uas peb tag kis uas hu los ntawd thiab. Ces thaum koj coj mus tso tim ntxa tas lawm es koj rov qab muab nws tso plig dua na, rov qab tso plig dua, koj rov qab mus tos tim ntxa los thiab, ces yog tus peb tag kis hu ntawd thiab. Ces koj muab nws tso plig tas lawm no los thaum tau ntev mus, tau ntev mus koj rov qab, nws rov los yuav nyuj, koj ua nyuj dab rau los yog tus peb tag kis ntawd thiab. Ho koj ua tau ib pluag noj, ib pluag noj no los koj hu los noj los haus yog tus peb tag kis ntawd thiab. Ces tus uas los noj los haus, tus uas tshaib nqhis los noj los haus, nej suav tias yog niam yog txiv, yog tus ntsuj plig ntawd, yog tus peb tag kis uas nej hu ntawd na. Mas kuv xav muab tham li no rau peb sawv daws, mas kom peb ua tib zoo xwb xam zoo zoo thiab peb saib kom zoo zoo. Mas ntsuj plig, yog muab hais txog ntawm sab seem ntsuj plig no ces nws yeej muaj tib tug ntsuj plig xwb, tib tug ntsuj plig uas yeej los xeeb ua ntej rau hauv niam plab. Nkawd twb yeej, khub niam txiv ntawd twb yeej paub hais tias nkawd muaj ib tug me nyuam nyob rau hauv plab lawm, tus me nyuam ntawd yeej ciaj sia nyob rau hauv plab lawm. Ces nkawd twb yeej tau tus ntsuj plig ntawd, yeej muaj tus ntsuj plig uas thaum leej niam ntawd yuav xeeb me nyuam mas nkawd, tus niam ntawd yeej ua npau suav tau txais ib yam khoom plig dab tsi uas rau nkawd lawm mas nkawd mam thiaj li xeeb tus me nyuam ntawd. Mas nkawd thaum nws twb los xeeb, tus me nyuam ntawd twb xeeb rau hauv nkawd lub plab, twb los yug nrog roj nrog ntshav nyob rau hauv plab hauv lawm no mas nkawd thiaj paub hais tias nkawd muaj me nyuam nyob rau hauv plab lawm. Ces tus me nyuam ntawd twb ciaj sia loj hlob nyob rau hauv plab lawm, nws loj hlob nws twb txawj nti txawj nyob rau hauv plab hauv ko. Ces nws twb ciaj sia thiab loj hlob txaus lawm nws mam li yug tawm los sab nraum no. Ces peb li kab li kev cai ces thaum yug los peb tag kis ces peb hu plig. Ces qhov nws los noj los haus thiab qhov nws los yuav nyuj lossis qhov uas peb ua tau noj tau haus peb mus hu los noj los haus ces yog tib tug ntsuj plig ntawd xwb. Ces zoo piv xam li hais tias tus ntsuj plig ntawd na, koj tub ki yuav hu los noj los haus mas tsuas hu txog li peb tiam xwb ne. Hu zoo nkaus li piv xam li hais tias kuv yog Phaj Tub no xav, ces tsuas hu Phaj Txiv, Phaj Yawg, Phaj Yawg Koob lawm xwb ne, dhau tod twb tsis hu thiab ne. Mas yog peb hais tias peb hlub, peb nav thwm tej poj koob yawm koob no mas peb yuav tsum tuav tau hais tias niam thiab txiv, pog koob yawg koob, pog suab yawg suab, pog suab yawg suab puag tom ub thiab, mas peb yuav tsum tuav kom tau cov pog koob yawg koob no tias caj ces los qhov twg los, los qhov twg los mas peb yuav tsum tuav kom tau zoo zoo. Vim li cas peb ho tuav tsis tau, peb tsuas tuav tau Phaj Txiv mus rau Phaj Yawg mus rau Phaj Yawg Koob lawm thiab xwb, ces peb twb tuav tsis tau puag tom ub los thiab. No ces qhov no ces tsis tshua tseeb pes tsawg lawm na, tsis tshua tseeb pes tsawg lawm. Ces txoj kab li kev cai ces qhov uas peb pheej hais tias yuav tseem tshaib tseem nqhis es yuav los noj los haus, thaum nws los looj koov tej tub tej ki tej no los yog tus plig peb tag kis no xwb. No ces peb cov ntseeg ces peb tsis muaj qhov peb tus plig peb tag kis no ces peb thiaj tsis ua tau noj los peb thiaj tsis hu. Peb ua tau noj ib pluag mov nplej tshiab lossis yus muaj ib pluag noj no los yus peb tsis npws tsis laig ces yog peb tsis muaj tus plig peb tag kis no. Ho txhab seem kab li kev cai, kev cai qub no ces yog tseem muaj tus plig peb tag kis no, ces qhov nej npws laig txog ces yog tus plig peb tag kis no xwb. Qhov nws yuav yuav nyuj no los yog nej ua rau tus peb tag kis no. Thaum pam lub ntees nej twb tua nyuj, zoo piv xam tias cov uas muaj nyuj tua, nej twb tua nyuj tua twm npaum li ntawd rau los tsis txaus nws na, zoo nkaus ib yam tsis txaus nws na. Ces thaum uas nws mus ntev xyoo los nej tseem ua, tseem yuav ib tug nyuj dab rau thiab. Mas qhov no mas peb cov ntseeg los peb yeej nkag siab to taub txog qhov no hais tias yog cov kab li kev cai no yog ua los qhov twg los no, peb yeej nkag siab to taub zoo. Mas nej muaj coob tus mas nej hais peb cov ntseeg hais tias peb tsis hlub niam hlub txiv, peb tsis pub rau niam txiv noj no, tab sis kuv hnub no kuv muab tham ob sab seem no rau koj rau kuv rau peb sawv daws, cov tsis tau ntseeg cov ntseeg los kom nej to taub txog ob sab seem no hais tias yog sab no yog li no, sab no yog li no, kom nej to taub. Peb cov ntseeg tsis yog peb tsis hlub niam hlub txiv, tsis yog tsis hlub poj hlub yawm. Peb hlub na, peb yeej hlub niam txiv los peb yeej hlub, pog yawg peb yeej hlub, poj koob yawm koob, pog suab yawg suab peb yeej hlub. Peb nav thwm hais tias cov niam cov txiv, cov pog koob yawg koob, pog suab yawg suab no caj ces yog los ntawm Adas thiab Evas uas nkauj iab nraug oo caj ces los. Peb yog noob neej txog kev txhaum, peb yog noob neej los ntawm nkauj iab nraug oo, los ntawm Adas Evas los, mas peb tsis hnov qab li. Peb yeej nco ntsoov, peb cov uas muaj ntaub muaj ntawv peb yeej npa thwm txog cov pog koob thaud, puag thaud, pog koob yawg koob thaud es muaj suab muaj npe los peb yeej tseem npa thwm tau. Mas hnub no kuv xav muab tham no rau peb sawv daws kom peb nkag siab thiab to taub. Mas peb muaj coob tus nej yeej tsis to taub txog qhov no li thiab, mas hnub no kuv thiaj muab piav rau peb sawv daws kom peb nkag siab to taub na. Txuas ntxiv no kuv xav muab tham me ntsis txog kev pam tuag, hais tias peb yuav pam tuag lawv li tus qauv twg. Peb pam tuag peb lawv li tus qauv uas tus Tswv Yexus li tus qauv. Mas thaum peb coj tus tuag ntawd tawm ntawm hauv lub tsev mus lawm peb siv tus qauv zoo li cas? Kuv muab tham tus Tswv Yexus tus qauv ua ntej tso. Tus Tswv Yexus tus qauv, lawv muab nws cab coj mus ntsia rau saum ntoo khaub lig puag tim ntug nroog. Nws tuag thaum sawv ntxov mus txog ntua rau yav hnub qaij, lub ntuj tsaus mus txog ntua rau ntawd, yav yuav tsaus ntuj lawv mam li muab nws lub cev coj mus faus lawm. Muab nws lub cev coj mus faus rau qhov ntxa. Thaum nws lub cev mus nyob rau qhov ntxa lawm, thaum tsis tau txog peb tag kis ntawd nws tus ntsuj plig, tus Tswv Yexus mus rau tub tuag teb lawm. Thaum puv peb tag kis nws sawv tim lub qhov tuag tid sawv rov qab los. Nws rov qab los, nws los nrog cov ntseeg nyob tau 40 hnub nws mam mus saum ntuj lawm. Peb Hmoob kev pam tuag lossis peb Hmoob coj ib tug qauv tuag tawm ntawm lub tsev mus, peb siv tus qauv li tus Tswv Yexus. Noj tshais tag peb coj tus qauv ntawd mus tso rau puag tim ntug zos, mus tua tsiaj tua txhu tid. Peb mus tos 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 txog yav hnub qaij, mas txawm yam hais tias ntxov kawg los yuav tsum yog 12 moos tag mas peb mam li mus, yav 1 moos rov yav ces lub hnub qaij ces peb mam li coj mus. Peb siv tus qauv lawv li tus Tswv Yexus. Mas yav hnub qaij mas peb mam li coj tus qauv ntawd coj mus faus rau tom qhov chaw uas twb npaj tseg rau nws lawm. Thaum mus txog rau tod tus txiv cuab tsav hais li cas? Tus txiv cuab tsav nws hais rau tus tuag ntawd hais tias, koj plog los tsis muab koj, koj plig los tsis muab rau koj. Peb tag kis koj mus xib dab, tag kis thib peb koj nyob hauv vaj hauv tsev tod, peb yuav tuaj kho koj vaj kho tsev, yuav tuaj xa zaub xa mov tuaj rau koj. Qhov ntawd yog tsis txog peb tag kis cov thwj tim lawv mus saib Tswv Yexus tim lub qhov ntxa. Thaum tus Tswv Yexus sawv tim lub qhov ntxa los nrog cov thwj tim nyob tau 40 hnub nws mam mus saum ntuj. Laj caj puv peb tag kis tid los lawv cov, peb ua dab tsi? Peb tso nws plig. Laj caj dhau los na, yog koj npaj yeej, koj npaj ntxov, koj muab nws tso plig kiag. Yog tias koj ho npaj tsis yeej, thaum twg koj npaj tau los koj mam li muab nws tso plig, koj yeej siv tus qauv ib yam li tus Tswv Yexus mus saum ntuj thiab. Koj siv tib tug qauv no ntag. Ces peb kev pam tuag peb siv raws nraim li hauv tus Tswv Yexus tes hauj lwm, thiab peb kev pam tuag hauv lub tsev tuag hauv, vim li cas peb ho muaj kev ntaus tsov ntaus rog? Peb muaj kev ntaus tsov ntaus rog, ntaus rog hauv lub tsev tuag hauv, yog peb siv hauv cov neeg Yixalayees lawv khiav tawm teb chaws Iyiv los rau ntuj nqha teb nqhuab los mus rau teb chaws Kana-as, lawv siv kev ntaus tsov ntaus rog, yog peb siv tib tug qauv no. Yog li ntawd, lwm zaus muaj sij hawm kuv tseem muab qhov no txhab txhais rau peb kom peb nkag siab thiab to taub. Thaum kawg no thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb txhua leej txhua tus, peb mam sib ntsib dua thiab ua tsaug ntau.